siko. Tapi tinggi itu agak nampak sudah. Tuh yo. Set. Kita mulai. Elok dipuntan naknya singke. Banang usah rantang panjang. Pinta ajo pintu lai kabuleh. Rang paninjauan nan barale. Disambut jo tari gelombang. Nanta sabui tari tampil Syria. pambuka kato kato balam jo barabah lalu balam mandi sair yang salam nanjo sambah
sambah lalu salam kembali. Ramu-ramu tabang Malayang, Malayang kabutu tangan, banyak nur ampe dua ampe. Indah cara nu alang kapalang, elah tipu di tengah-tengah, tibu di ruang kurang mencapai. Karantang tali di bawah janjang, elok diambil pangabek sike, elok dirantang namuah panjang, elok dipunta nak singke. Cubadak di tengah halaman, dijuluk jo ampu kaki. Usah lamu tagak di jalan, ayunkan tangan langkahkan kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ricky. Châu. Châu. Laki-laki dia mah. Laki-laki dia. Laki-laki dia. Ini awak. Ini awak dia. Ah, dia.
Ada di sebelah sini. Aduh, tiap mah. Tiap. Tiap sedang online. Kamera Pak Ed. Bisa kalau dulu. Sembilan juga sampai harusnya. Namanya